une foule toute noire qui va à reculons. La bêche entre dans le sol mou, comme une fille fraîche dans des draps déjà chauds. La lune noie la nuit. Force reste pourtant aux preuves de la vie. Durée. Une rafale, une seule, d'horizon à horizon, et ainsi sur toute la terre, pour balayer la poussière, les myriades de feuilles mortes, pour dépouiller tous les arbres, pour dévaster les cultures, pour abattre les oiseaux, pour éparpiller les vagues, pour détruire les fumées, pour rompre l'équilibre du soleil le plus chaud, fuyant de masse faiblesse, monde qui ne pèse à rien, monde ancien qui m'ignore, ombre affolée. Je ne serai plus libre que dans d'autres bras. Être, le front comme un drapeau perdu, je te traîne quand je suis seul, dans des rues froides, des chambres noires, en criant misère. Je ne veux pas les lâcher, tes mains claires et compliquées, nées dans le miroir clos des miennes. Tout le reste est parfait, tout le reste est encore plus inutile que la vie. Creuse la terre sous ton ombre, il n'a pas d'eau près des seins où se noyer, comme une pierre. Je croyais le repos possible. Une ruine, coquille vide, pleure dans son tablier. Les enfants qui jouent autour d'elle font moins de bruit que des mouches. La ruine s'en va à tâtons, chercher ses vaches dans un pré. J'ai vu le jour, je vois cela, sans en avoir honte. Il est minuit comme une flèche dans un cœur à la portée. Des folâtres lueurs nocturnes qui contredisent le sommeil. Ondée, belle sans la terre ferme, sans parquet, sans souliers, sans drap, je te néante.
un rideau. Une roulotte couverte en tuiles, le cheval mort, un enfant maître, pensant le front bleu de haine, à deux seins s'abattant sur lui, comme deux poings. Ce mélodrame nous arrache la raison du cœur. La tête contre les murs. Ils n'étaient que quelques-uns sur toute la terre. Chacun se croyait seul. Ils chantaient, ils avaient raison de chanter, mais ils chantaient comme on saccage, comme on se tue. Nuit humide râpée, allons-nous te supporter plus longtemps? N'allons-nous pas secouer ton évidence de cloaque? Nous n'attendrons pas un matin fait sur mesure. Nous voulions voir clair dans les yeux des autres. Leur nuit d'amour épuisée. Ils ne rêvent que de mourir. Leur belle chair s'oublie, pavane en tourne-cœur. Abeilles prises dans leur miel, ils ignorent la vie. Et nous en avons mal partout. Toi rouge fondé sous la langue, canicule dans les lits pleins. Viens vider tes sacs de sang frais. Il y a encore une ombre ici, un morceau d'imbécile là. Au vent leur masque, leur défroque, dans du plomb leur piège, leur chaîne, et leurs gestes prudents d'aveugle. Il y a du feu sur roche, pour qui éteint le feu. Prenez-y garde, nous avons, malgré la nuit qu'il couvre, plus de force que le ventre de vos sœurs et de vos femmes. Et nous nous reproduirons, sans elles, mais un coup de hache, dans vos prisons. Torrent de pierre, labour d'écume, vous flotte des yeux sans rancune, des yeux justes sans espoir, qui vous connaissent, et que vous auriez dû crever, plutôt que de les ignorer. D'un hameçon plus habile que vos potences, nous prendrons notre bien où nous voulons qu'il soit. Hors de la masse, une fenêtre en face, est un trou noir. Un linge blanc s'en échappe, de perfection en perfection, de ciel en ciel. L'or têtu jette sa semence. Où sont crevés des midis creux, sur la fourchette des putains, un bec de viande gonfle un air d'usure et de cendres froides. La solitude des putains. Elle se casse les vertèbres. Dormir debout est son rêve. Devant des fenêtres ouvertes, sur l'ombre coriace d'un linge. À Pablo Picasso. Bonne journée. J'ai revu qui je n'oublie pas,
qui je n'oublierai jamais. Et des femmes fugaces dans les yeux faisaient une haie d'honneur. Elles s'enveloppèrent dans leur sourire. Bonne journée, j'ai vu mes amis sans souci. Les hommes ne pesaient pas lourd. Un qui passait, son ombre changeait en souris, fuyait dans le ruisseau. J'ai vu le ciel très grand, le beau regard des gens privés de tout, plage distante où personne n'aborde. Bonne journée qui commença mélancolique, noire sous les arbres verts, mais qui soudain trempée d'aurore, m'entra dans le cœur par surprise. Montrez-moi cet homme de toujours si doux, qui disait les doigts font monter la terre, l'arc-en-ciel qui se noue, le serpent qui roule, le miroir de chair où perle un enfant, et ces mains tranquilles qui vont leur chemin. Nus, obéissant, réduisant l'espace, chargés de désirs et d'images, l'une suivant l'autre, aiguille de la même horloge. Montrez-moi le ciel chargé de nuages, répétant le monde enfoui sous mes paupières. Montrez-moi le ciel dans une seule étoile. Je vois bien la terre sans être ébloui. Les pierres obscures, les herbes fantômes, ces grands verres d'eau, ces grands blocs d'ambre des paysages, les jeux du feu et de la cendre, les géographies solennelles des limites humaines. Montrez-moi aussi le corsage noir, les cheveux tirés, les yeux perdus, de ces filles noires et pures qui sont d'ici de passage et d'ailleurs à mon gré, qui sont de fières portes dans les murs de cet été, d'étranges jarres sans liquide tout en vertu, inutilement faites pour des rapports simples. Montrez-moi ces secrets qui unissent leurs tempes, à ces palais absents qui font monter la terre. Le front couvert, le battement de l'horloge comme une arme brisée. La cheminée émue se pâme à la cime d'un arbre dernier éclairé. L'habituel vase clos des désastres, des mauvais rêves, je fais corps avec eux. Des ruines de l'horloge sort un animal abruti, désespoir du cavalier. À l'aube doublera l'écrevisse clouée sur la porte de ce refuge. Un jour de plus j'étais sauvé. On ne me brisait pas les doigts, ni le rouge, ni le jaune, ni le blanc, ni le nègre. On me laissait même la femme, pour distinguer entre les hommes. On m'abandonnait au dehors, sur un navire de délices, vers des pays qui sont les miens, parce que je ne les connais pas. Un jour de plus je respirais naïvement une humeur et les cieux volatiles. J'éclipsais de ma silhouette le soleil qui m'aurait suivi. Ici j'ai ma part de ténèbres, chambre secrète, sans serrure, sans espoir. Je remonte le temps jusqu'aux pierres absences. On y a de nuit soudain, sans confiance, sans un beau jour, sans horizon. Quel gerbe ragné. Un grand froid de corail, ombre du cœur, ternit mes yeux qui s'entr'ouvrent, sans donner prise au matin fraternel.
Je ne veux plus dormir seul. Je ne veux plus m'éveiller, perclus de sommeil et de rêve, sans reconnaître la lumière et la vie au premier instant. Balance. On promet amour et voyage, 1000 nuits de rêve, 1000 sortilèges. Mais c'est à l'oreille des sourds, au cœur mort des mortels. Les femmes défendues qui font les enfants, et la chaîne de la joue au champ, de la main aux branches, de l'eau à l'azur des sauterelles. Une herbe pauvre, sauvage, apparut dans la neige. C'était la santé. Ma bouche fut émerveillée du goût d'air pur qu'elle avait. Elle était fanée. Être 10 000 entre 100 000, et jamais un entre 10. La foule dort dans l'ombre, à 2 pas d'elle-même, qui se mêle et se sépare. Il n'y a plus de porte. Pars à 2 si j'entre où tu es. Si tu sors, tu viens avec moi. Un vrai port de racines, équilibré, sensible. Les feuilles unifiées partent. Un oiseau direct, ailes aiguisées, revient en pierre d'instinct à la graine du vol.
le désert au profit de la sève et autre lieu pour se croire ici. Crinière de fièvre, un pavillon rampant qui s'avoue plus haut que l'inondation où pousse foudroyant. La rive est un poisson de jeu de piège pour affamer en faveur d'origine les arbres debout sur leurs talons. La naine pleine de blé descend la pente sur un air absolu. Va s'affaler sur l'herbe de l'hacienda en flamme, de désastre en désastre. Elle se vêt d'un tissu de bien-être, d'images lumineuses. Char essuré d'alcool, et d'alcôve hiver en couleurs vivantes, soleil que je peux embrasser. René Magritte marche de l'œil à travers les barreaux des forts, un escalier perpétuel, le repos qui n'existe pas. Une démarche est cachée par un nuage, une autre par un grand couteau, une autre par un arbre qui se déroule comme un tapis, sans geste. Toutes les marches sont cachées. On a semé les feuilles vertes, champs immenses, forêts déduites, au coucher des rampes de plomb, au niveau des clairières, dans le lait léger du matin. Le sable breuve de rayons, les silhouettes des miroirs, leurs épaules pâles et froides, leurs sourires décoratifs. L'arbre est teinté de fruits invulnérables. Ma vivante. Je n'ai pas encore assez pavoisé. Le vert et le bleu ont perdu la tête. Tout le paysage est éblouissant. Entre tes deux bras monte sans couleur. Ton corps prend la forme des flammes. À remuer la terre, son odeur de rose éteinte, main courageuse, je travaille. Pour une nuit qui n'est pas la dernière, mais sûrement la première sans terreur, sans ignorance, sans fatigue. Une nuit pareille à un jour sans travail, et sans souci, sans dégoût. Toute une vie, toute la vie. Écoute-moi bien. Tes deux mains sont aussi chaudes l'une que l'autre. Tu es comme la nature, sans lendemain. Nous sommes réunis par-delà le passé.
où la femme est secrète et l'homme est inutile. L'indifférence violemment exclue, tout se jouait autour du ventre sans raison et des paroles sans suite d'une femme faite pour elle-même et plus nue que réelle. Elle avait un charme de plus que celle dont elle était née qui promettait. Recueillait tant de merveilles, tous les mystères, dans la lumière écarquillée, sous son énorme chevelure, sous ses paupières basses. La voix sourde mêlée de rire, elle et ses lèvres racontaient la vie. D'autres lèvres semblables aux siennes, cherchant leur bien entre elles. Comme des graines dans le vent, la vie aussi, d'hommes qui n'y tenaient guère, de femmes au chagrin bizarre qui se fardent pour s'effacer. Et nul ne comprenait sur quel fond de délices et de certitude la mémoire future, la mémoire inconnue, jouerait mieux que l'espoir à jamais jouer dans le commun, dans l'habituel. Le pont brisé. À Renéchar. La vie trop vaine de penser achève dans une rue interrompue sa carrière d'eau pure. La tête au rire de pensée éloigne l'air étroit fredonné dans la rue. La rive aux lèvres de pensée baisse doucement son reflet. La rive aux lèvres de pensée. La ville va et vient de sommeil en réveil. Les heures estropiées dansent la capucine. Le soleil à ramage enveloppe l'œil d'Inde où passent les bateaux qui ne vont nulle part. Des fous, une odeur de pensée les accompagne. Le front est vif et le fleuve muet. Un soir courbé. Le vent tirait au fuseau. Un œil fermé l'autre en bon clair. Bulle d'orage hors chemin, dépassait la pluie embourbée. Un grand frisson ridait d'acier. La poursuite au fil de son sang. La ville folle qui remet tous les jours ses souliers. N'ai-je pas appris à franchir d'un climat à l'autre les mois, à la suite les années? J'ai mesuré mon impatience aux femmes que j'imaginais. On ne mesure pas le désordre, pourtant. C'est par la femme que l'homme dur forge son vin sous la glace. Au carrefour dont est la nuit, avide, fascinée, soumise, comme aux pointes des seins la robe, comme la proie à son amant. Ailleurs, au contraire, une vague noire qui comble le cœur. Dans des souterrains infinis, sensibles retour à tâtons, des serpents continuent leur course vers le l'hélice d'un seul jour, vers la verdure du ciel fixe qu'un enfant montrera du doigt. Une aile, une seule aile, rien qu'une aile, inutile, pénible. J'avais des rêves que les femmes éparpillaient de leurs caresses pour me reprendre dans leur ombre. Si j'ai commencé par les femmes, je ne finirai pas par moi.
intime. Tu glisses dans le lit, de lait glacé tes sœurs les fleurs, et tes frères les fruits, par le détour de leur saison, à l'aiguille irisée, aux flancs qui se répètent, tes mains, tes yeux et tes cheveux s'ouvrent aux croissances nouvelles, perpétuelles. Espère, espère, espère que tu vas te sourire pour la première fois. Espère que tu vas te sourire à jamais, sans songer à mourir. À toute bride, toi dont le fantôme piaffe la nuit sur un violon, viens régner dans les bois. Les verges de l'ouragan cherchent leur chemin par chez toi. Tu n'es pas de celles dont on invente les désirs. Tes soifs sont plus contradictoires que des nuits. Viens boire un baiser par ici. C'est au feu qui te désespère. Quel soleil dans la glace qui fait fondre un œuf. Quelle aubaine insensée, le printemps tout de suite. Figure de force brûlante et farouche, cheveux noirs où l'or coule vers le sud, aux nuits corrompues, or englouti étoile impure, dans un lit jamais partagé, aux veines des tempes, comme au bout des seins, la vie se refuse, les yeux nul ne peut les crever, boire leur éclat ni leurs larmes, le sang au-dessus du triomphe pour lui seul, intraitable, démesuré, inutile. Cette santé bâtit une prison. Je n'ai envie que de t'aimer. Un orage emplit la vallée, un poisson la rivière. Je t'ai faite à la taille de ma solitude, le monde entier pour se cacher, des jours, des nuits pour se comprendre, pour ne plus rien voir dans tes yeux que ce que je pense de toi et d'un monde à ton image, et des jours et des nuits réglés par tes paupières.
grand air. La rive, les mains tremblantes, descendait sous la pluie. Un escalier de brume, tu sortais toute nue, faux marbre palpitant, teint de bon matin, trésor gardé par des bêtes immenses qui gardaient du soleil sous leurs ailes pour toi. Des bêtes que nous connaissions sans les voir. Par-delà les murs de nos nuits, par-delà l'horizon de nos baisers, le rire contagieux des hyènes pouvait bien ronger les vieux os des êtres qui vivent un par un. Nous jouions au soleil, à la pluie, à la mer, à n'avoir qu'un regard, qu'un ciel et qu'une mer. Les nôtres.